Adi ngay-an ak yana ha Christmas party han Barangay Talinugon, Dagami. Siyempre, kumadi kita kay gusto naton kumaon hin mga magrasa nga mga pagkaon. Tungod kay waray kita amot, gindara ko na la it akon camera para diri gihapon halata nga lamot kita. So, mamimitig kita didi, kulastoy, mamimitig kita, pero maaram kita tira mga pagkaon nga marasa. Ngan an akon ngay-an siyahan ginbuhat, ginpamitigan ko kada lingkuran, kada zone, kay kada zone man ini tira pwesto, tira lingkuran. Kamaghusay pa gud ini nga mga nanay, ngaran baga, mga nanay na maghusay la gihapon, mga taga Talinugon. Asay pa ini nga mga kadarag-an. Asay pa ini nga mga ulitawo didi ha amon kay magpakiuyab, magpakibahit pa gud. Balitaw, joke la kay strict balitaw it ira parents. Asay pa ini nga mga tatay namon didi kay baga lagas la kitaon, pero natindog pa ini nga nakaka-score pa. Balit natindog pa it tuhod nga nakaka-score pa it basketball kay magkusog-kusog ini nira namon na kontra. Magkusog-kusog ini nga mga kontra dinhi ha Talinugon ha basketball. Kay labi na kon nasalaksa kay baga tuhod naninig-angan it score gud. Ginpapainom pa ngani ak nira didi, nasiring ak nga diri ak nainom hin sugat nga irimnon, cash gud la it akon ginkakarawat. Tas ini na naman akon mga pipicturan, amo ini na akon mga suki dinhi ha Talinugon. Pero may gintatawag. Pero nakabeses, puno-puno na tak memory. Adi, nalubat na la ngani it akon usa nga battery. Pero amo iton, bisan pa it hira it akon mga suki, hira gihapon it akon mga solid followers dinhi ha Talinugon. Ngan yana, human na ak mamitik, kada damot, kada lamesa, himuon ko na it amon number one nga plano. Ini naman adi akon nanluyo. Amo ini nam kapitbahay nga pareho kami madakmol it panit ha nawong. Ngan adi ha right side, amo ini it amon bunso nga pinaka number one madadakmolan it nawong nga nauna na pagkuhit didto ha lamesa. Ngan kumaon ak didi kay baga magutom na, na-alarm clock na tak tiyan. Ngan ak ginkaon di inihaw nga pato ngan cake ngan chiffon cake la ngan puto gihapon. Marasa didi tak kaon ngan didi, mga besh, mga bay, bumalhin naman ako luyo nga lamesa kay kumita ak hin lumpia, kararasa tira lumpia tas may suka. Amo ito, sige tak kaon didi, babalik-balik ko ini nga nagpalayo na la ako nga didi. Mahusay nga bata nga babayi kay palayo na ako pagbutang hin suka kay baga kapot ko it akon kamera, waray ako, usa la tak kamot nakapot. Ini nga part, gintangap ko na it Coke kay gutay naman an sulod, gin-ubos ko na la, kay man la it ira. Makaarawod ka, pero kay content creator ka ngani, waray ka gud awod, kay waray content creator nga awtunon ngani. Tanan na content creator na mga sikat yana ta, madadakmolon ito na nawong bisan magasa-gasa, bisan kita-kita rin cheekbones, kadadakmol ito nawong. Danay ngani it nawong kibalon pa. Ngan sige gud tak binad. Sige pitik, sige balik-balik it lumpia didi kay marasa it utan nga lumpia, labis na kon sinawsawan, maharang nga suka, may sibuyas ngan lasuna. Ba, mangangalimot ka gud nga waray ka amot. Adi naman tak sangkay nga napapicture daw ira diya umangkon, waray ini asawa ngan waray ini uyab, ambot kon ano ini, bahin kabit may-ada lugod. At dinhi di naman na parte, maggi-games na, ito gud nga games nga an istorya kakada ha baba ha ilarom it irong, ngan unta diri mahulog, ngan isusulod nira ngadto it botelya. So, ginaandam nira nganhi nga, okay, ready na, ready na. So, it mga iba naman dinhi, it aton mga participants, ginta-try gud nira nga diri gud mahulog kay talon it mga irong, talon it mga irong, an iba kay gudti ay, an iba naman hagtaas, it iba naman waray simod, it iba naman simuran. Kamarisyo gad ini nga uyag, kay ini nga uyag, larong Pinoy gud ini, ngan diri ka kakasulod kon diri nakilikid. Kailangan gud papakilikiron mo gud kay siring pa luto ha manok, pinakalikid, may pinatuwad, may pinatindog, may pinaluhod. So, ini kinahanglan mo gud kumilikid para sulod gud it straw ha luho kay di ka ngani kumilikid, di man susulod an straw. Kay mahuhulog man ito, labi sa tim irong kay tim irong nga gutiay, tas tim simod nga gutiay, dugang ka perde. Mas maupay na la gagtas an irong, tapos simuran iton, maupay ito manguyag. Kay sigurado sure ball gud ito shoot. Bisan panulok, bisan pa ito pumiyong, shoot gud ito. Badaw kon naan ka la nagkikita, may ngangalimot ka gud nga alas 12 na han gab-i nga tim asawa naghihinulat na ngadto. Waray kadurog. Balitaw ini mga besh, mga bay dinhi kay balik-balik dinhi it mga nagkakahudlog. Nahulog ngani an straw, mabalik ka gud ngadto siyahan. Mabalik ka na liwat. So, damo dinhi it mga kabataan nga nagbalik-balik kay mga nangunguyag kay talon an irong man kay ambot kon nagkinain ini nira umuran hin irong nga hagtag-as, nasirong ada or nakapayong ada or bahin nagkinaturog dayon nira. Ngan dinhi may nagdaog na gihapon an Zone 7 kay mga hagtag-as an irong, talon an iba nga kontra kay mga pango, mga Pilipino. Ngan dinhi, siyempre, kon daog ka, may-ada gihapon premyo. So, may premyo ini nira dinhi 500. Yan. So, iran taga Zone 7. Amo ini nga mga hagtag-as an irong. Bilang photographer, ginpicturan ko la it ira kay taga Zone 7 ini, mga ka-zone ko ini. Sini naman, mga besh, mga bay, nananawag hin premyo, mga parapol. May mga parapol gihapon. So, shout out ha Barangay Talinhugon, maupay it ira Christmas party. May mga parapol, may mga pauyag, damo an mga prizes. To ini dinhi mga besh, mga bay, nagpapauyag na it mga kalagsan. Ayun. So, it ira uyag dinhi mga number-number gad la gad dudog tataw. Kailangan mauna ka it number, waray ka kasabay nga kadungan. pagyakan. Kay kun may-ada ka kadungan, tanggal kamo nga duha. O, dinhi nga part, mga besh, mga bay, nagcha-cha-cha na la hira. Sarayaw kada tagsa. Umuli na ak dinhi nga part kay baga mapiraw naman ini, tikang pa kami ha Tacloban. Kaya umuli na ak dinhi, waray na ak dinhi nagsarit nga mauli ako kay baga